Solatu lalero kabina nkhani yathu ya lero njena kuti bungwe la NCHE lufuna lilengeze officially kuti atsegulira tsopano kuti anthu athu kuyamba kupanga ma application ati fotokozera kula amene ali mu studio kuti awutanthauzanja akamati kuti anthu kapena ma students apange apply kapena kuti athe kulembera kuti asankhidwe kapena apite ku universities osiyanasiyana amene ali mdziko muno. Pano ndili ndi anthu alendo anga muno mu studio, ndili ndi Mr. John Stadalak, iwowa ndi Director of Planning, Research and Development kapena kuti mkulu amene amayang'anira zama plani, ndondomeko, kafukufuku komanso ndi zachitukuko ku NCHE. Ndakulandirani Mr. Sadalaki. Komanso ndili ndi Mr. Gabriel Musa, iwowa ndi katswiri pa nkhani za IT, Information and Technology ku bungwe limene la NCHE. Poyamba nditatiuzeni ndiyambe ndinu Sadalaki. Nchifukwa chani boma lidakhazikitsa NCHE? Ena mangoti NCHE, ena mati NCHE, ndijani tingamatchule kuti bwanji kuyankhula kwake? Yeah, so boma lidakhazikitsa bungwe la NCHE. Ndi NCHE kapena NCHE? Thank you. Yeah, I'm big on NCHE. NCHE. Yes, right. National Council for Education. Yeah. When I NCHE, it's a National Council for Higher Education. For Higher Education. Yeah. Mugamadi Higher Education mudanthauza ku universities. Universities, yes. Mapuzira kwa NCHE, I mean, now go university. Secondary makhala baja? I mean, also the level ya tertiary, okay. Kumanoli secondary. Aha, so bano our higher nde kutugamba za ma colleges ndi ma universities. Yeah, thank you. Tuzeni. Chifukwa chani boma lidakhazikitsa NCHE? Saboni hapo maana NCHE kufuna kuti apakale bungwe limene lizipanga regulate lizonela amene university wako azinje dama ndi hapo manje ya private omwe. Okay. Anthu amba kuti athe kuonera kuenda banje mama akapakani ufuna kuonesa kuti kale quality ya maphunziro Malawi muno ndi kuti so access asita kufikirira maphunziro aja. Zimene boma NCHE kuti no mutafuna secondary university ndamene obwera NCHE kuja tufuna secondary university. There is the minimum standards that we monitor. The government university, these are the minimum standards for standardization quality, both public and private. Next upon NCHE, upon management pass over NCHE, it's a Suzani, Conan, your circuit out of university. Made major harmonized university selection. Menabo Manana would be Parliament University 6 Menewa. Yeah. Then Mboya Mukupanda, many basis in NCHE. They don't want to manage University 6. There are many alibira some fees. University 6 or 7. About 15,000 more. Then we have bigger 90,000. Kalikali kuti muntu apite ku university. Yes. Timalemba entrance exams. Yes. Ndiye entrance umaina kuti ukalembe ku 6 konseko. Yes. Izimakhala bwanji tingoti konkutsana. Yeah, ngokumbusela timalemba entrance exam. Yeah. Nena fika poyamba interest yangu kuna alibeso kaleso. Yes. Anthu amango choka ku data secondary school. Yes. Kupita ku chancellor. Ngati magulaife timango pita pa nje. Yeah. Ndeke nakona itabela interest jara ndikaboma manizona kuti hayi siyo ufunikirabe. Tingobwera su konkuja atazingobanga apply straight. Right. Ndiye athabata kama straight ndekuti unopoma lirangiza ma school. Maybe kapita for school na University of Malawi yoka. Kumanze kuti now this university yapo. Babela master then muntu amene ulembera kusekuza kuti asankhidwe kuti apite ku university kuja. Then apo amazona for example muntu wa 6 points akalembera ku follow kuseko amutenga. Amutenga college medicine. 6 amusiya. So amazoti muntu mmodzi ali ma universities 5. Yes. Mona. Then akuononga malo anthu angati anthu 4 amakana pita kumene. Right. Then asa amatha kuti same university yawo tigula mosiyana siyana. Amatha kuti apita yi abesekula akuchoka akwesila soyo nifana no pano ngodani tikhale ndi buzo lizana lino samajizike zimenezi but izinga mali multiple selection pasakhaso multiple selection so when we find a row yathu small set was multiple selection muda zakebe ku university mode then should ya my colleague my IT we basically multiple particular duplication ya moja so we develop the system mene imani study ungamwapeta ukubasa amena sabile sokwina. Mfamo ongezele Mr. Musa sanapita kukhani. Nkhani kula I think mene anena director Sadalaki. Ndichakuti chikhazikisire ndondomeko imeneyi I think
NCHE yakwanitsa kuti pasamakhale kusankhidwa kopitirira kamodzi kwa munthu kupita ku university, ndipo chaka chino ndi chaka cha 10 Alright, timene yes. tikupanga zimenezi ndithu. Tsono palibenso za choice kuti munthu mwina anali ndi chidwi choti apite ku Chancellor College mwachitsanzo, koma inuyo kumeneko mukaphika ndinuyo namene manena kuti ayi iweyo pita kumwibasi, ndi munthu yomwe kuwaphera sofuluto NCHE. hayi zibwera nthano zofotokoza zimenezo, Okay. koma for now munthu amasanga 6 choices. Amasanga ma 6 Yes. zimene akufuna kuti akuzo kugwera kuenda kulikonse kumbali imene Kuleti mesesa kuti within musankhire munthuyo zimene akufunazo. zikavuta mwati musiiretu ndezimachitira zinazo. Okay. Imene zakhala nkanina. Yeah. Imene zakhala nkanina. Koma nani ndimene sati inaka ndisankha asandisankhe soko kunzuni yani. Ngala andisankhira yundima sibirasa kunzuni. Two application fees. Mbere munthu alipira 15,000 kwacha. Mwati bezi ana abakambi alipira 90,000 kwacha. Kuti agalire konse kuma 6 universities. Ndabo mananda ano tathandiza Malawi azibira kamodzi. Ndibakhale kumwemere zimana sala munthu alipira kamodzi andi munthu amupira kamodzi. So mandate yaikulu ndi imeneyo kupanga regulate higher education Malawi muno. So izimatengera kuti olo private college or private universities. Funambisa ma university amene amanobwera kumche. Ndifuna diambitse tabase ma minimum standards ndifuna minimum candies. Mukamati minimum mbada 1000 njiti Okay, ndinoti zikavutisisa bakhale ngamukafuna sekolo makala ana school makalasi asamodisa number line. Choncho Okay. zoyenerezeka zake zake. mulingo woyenerezeka ngati mufuna kukhala kuti mukhale ndi program mwina kukhala ndi mwina aziphunzitsi amene akutha kuphunzitsa moyenereka mofanana ndi maphunziro awo. Ndi pali magawo angapo amene NCHE imang'anira, not only that komanso mwina infrastructure kuti musakapeze kuti university mweka mu garage ya Aya mweka mu khola la mbuzi ngasi ndi agriculture university. Yeah, mwini ukamba za agriculture ndi mwichotseraje mu khola la mbuzi. Timene ino kala. Ikale ndi zoyenezeka zake in terms of infrastructure, ma classroom, kan malaboratory zose. Zimenezo zimene timang'anira ndithu. Yeah. Kwa programu yathu tizipatikiza Chingerezi nchichewa apo ndi apo kuna title yathu tayamba kuti public notice for application for students kuti apite kuma universities. Ndemere kuchizungu kuti pita konthawi ina mati fati kambika ya chichewa ikadali pano. Nkhani neme form tatambasulira ndi nkhani ya imene mwatabwerera pano. Tukuti tukulengeza officially kuti anthu apanga apply apange zimakhala bwanji. Ndiyambe ndinu Mr. Musa. Zikomo kwambiri. Mmene anenera kuti tili pano kulengeza kuti kuyambira lero nikhala tsiku la 29 November 2024 right tatsegula kuti ana kapena ophunzira atha kupanga apply amene afuna kupita ku public university ku Malawi kuno. Okay. Ndiye pali ndondomeko zimene amayenera kuti akwaniritse kuti athe kupanga apply. Choyambirira ndichakuti akhale kuti alemba mayeso awo a MSc kapena anzathu amalemba akunja IGCSE kapena titi O level or equivalent. Ena so amakhala ndi anzathu aku South Africa mati NCHE, ena so a A level. Yes. Koma kuti mayeso amene alemba mu zaka zitatu za mbuyo pa zaka zitatu kuphatikizirapo chaka chino 2024 2023 komanso 2022 zimenezo ndezo wayenereza kuti apange apply. Kuphatikiziraso pamenepo Si amane boka. samane Ine ndinkaisa kuti mukamati public universities ndi skulu za boma. Ndipo kubomako ife timaphunzira manepo syllabus. Ndi munduza apa kuti muli ndi magawo siyana A level IGC. I thought amene akanena kuti afuna atengeza IGC ndira akuona maso awo UK, London, Birmingham ndizina zotero. Na also aoneso master yathu yomweyi, aoneso chanko yomweyi
mumayirika mundimasulire pamenepo Mr. Musa. Okay. Pali munandala kutsa fusamira sinanofusa. Ayi ndi lofunika kwambiri. Alright, okay. Chifukwa chisanzo ngati mutanena kuti mwana wanga akaphunzire ku skulu yakuti angakhale mdziko lathu muno tili ndi masukulu amene akuphunzira ma curriculum osiyana ochokera kunja makamaka anzathu a Cambridge. Okay. Nde mwana uja akakha kuti walemba mayeso ake a O level a GCSE timafanizira kuti mmene wakonzera mukazika pa mulingo ndi mmene wakonzera mwana wa MSc zigwirizana bwanji. Nde pali zimene timagwiritsa ntchito mati convention. Okay. Ndi chimene timagwiritsa ntchito ponena kuti tinene kuti uyu atha kupita ku university ya boma ndithu. Okay. Alipo ana ambiri ndithu amene akhala aphunzira maphunziro a Cambridge. Yes. Azathu pa NCHE South Africa. Yeah. Amapita ku university athu Malawi. Ndikesa kuti kwathu awawanda athorax abinomeni Ayi ndithu ose awo atopita ku university. atha kupita. Nde panopo mkuti chani so pano ndipite kwa Mr. yapo tuna ose wano amene ndi JC wa aline MSc akuzopanga apply. Okay. Now sipano pali njira ziwiri. Now fatira na kuti online application wana sipanga suza pamanja uniform ndi ayi. Online pa phone kamene pa computer. Ndithu kulibe mafomu ya mafomu zinaje basi Mafomu anata. ndatani. Ndeno mtu amene kuti apanga apply akale ndi smartphone smartphone ngati yanga ndaonetsa nzanga akale smartphone ngati mene. Ndena zakuti Malawi muno so sankhali nayo. Ndinachita ife monga ngapachita nchendi ya boma. Kuti alisabeze mparo mene tine ma agents amene ali ma secondary school teachers ali dziko lonse la Malawi. Secondary school amadi ma division kuli ma 6 division na secondary school. Yes. Ndiye pati fe NCHE under Ministry of Education. Timaza structure ama division ya Ministry of Education ija. Dino ma secondary school teacher mene muli ma teacher clusters muli ma leading school clusters ma 6 division. Okay. Mosemo ja muli ma agents atu. Ndiye na amene social leading school. Ndiye na school amenewa amene ali bembo phone ngati amenewa amapita kwa amene acha. Tekumene tubwera pano mawuya apita out nakaphunzitsa so amenewo ma cluster teachers. Naposa azatu ICT wa akana upasi kwa mix application process yose mene kuendera. Kuti mwana zaka bwera amuthandize bwino. Ndiye structure ameneyo ndiwene ili pano pamene akazikisa boma kuzera kumcheye. Ndili kamana ali kuchitipa angapo ndi fumene mujamene azipita so kwa DC mujama kita namba application form ukamaliza utumize zimatenga nthawi. Kuli poyamba zinkaenda bwanji. Poyamba tu ma applications. Poyambira penipeni. Ana magwiritsa ntchito ma form. 100% paper. No online. Okay. Kutenga form na malemba na mega ma choices pamene pachi. Tinkatero yes. Koma kuyambira 2017 NCHE motsogozana ndi ma universities anaba ndi gazonena kuti tikhale ndi online application. Pa online pamenepa pali chinthu chimodzi chimene chofunikira kwambiri chimene fana ndi chinene chakuti pamene timapanga chisankho chobwesa online panabwera what we call a decision support. Njira yomuthandiza mwana kupanga chisankho choyenerera molingana ma program amene akuyena kupanga study. Okay. Ndiye kuchoka 2017 zimoneka kuti ana ambiri amene amapanga apply kudzera pa paper amapezeka kuti ena mapoponyetsa pamene online ija imakwika mu ndondomeko imene akuyena kutsatira. Ndiye mu chaka cha 2021 napanga chisankho chena kuti ma applications onse azichitika pa online mmene anenera anzanga. So no I thought kuti magwitsa ntchito mafomu wa 100% wande kuti anaja akwena kuti ayikapo ma supporting documents ngati certificate yawo, notification of results ndi zina zotero. Ndekuti ukuso muzikhala ndi chikhulupiriro kuti papeza wasaina pa online uyuyu alinazo muzikapanga verify bwa muzicheka bwanji kuti uyuyu ndi akwena kuti apanga apply kwa zimene. Mentalina mucho kuti akwena kukhala ndi zoyenereza the minimum requirements.
koma mudzi wa makina amakompyuta meti mapangira makina athu ndolumikizana right ndi makina akumanebu mudzi wa temanena kuti integration we integrated mota mwana uja akapanga apply makina aja amakhala kuona zonse chifukwa yake even kwa amene akupanga apply azikhala ndi mauthenga ena akuwauza kuti zimene mwalowesazi sizikugwirizana ndi ma details anu kumbuyo kwa makina amene wawa amakhala kuti akuyang'anizana ndi amanebu ndithuti so tikumtenga mwana amene ali ku Chintheche kapena ali ku Nthalire uthenga akumva lero kuti mwatsegulira koma amene akuyenera kupanga apply ndi amayeso amene tikalekeza ku MCE kuno ndi amene atuka 2024 mpaka 2022 yes zaka zitatu zimene exactly so amene chifukwa chani munasankha zaka zitatu mina kutheka wina akupanga akuonjezera ma points kuti atsitse ma points ndiye sinduzoti nkhani yotsitsa ma points ndi kukhala qualified kuti upange apply NCHE kapena kuti upange apply malo ku college masiku ano zimayenda bwanji. Alright nkhani fusumelo funikira kwambiri ndikupira kuti alipo di anthu ambiri amene amakalembaso mayeso pofuna kutsitsa ma points icho linga chimodzi apite ku university yes ndi boma linayika dongosolo lena kuti munthu amene afuna kutsitsa ma points amaloledwa kupanga apply koma pokhapokhapo pamene akutsitsa asapange combine ma certificate awiri walemba mayeso 2022 wakalembaso 2024 full certificate poso apeze ma full certificate ameneyo sangapange combine ndikupanga apply komano amene walemba mayeso poyamba waona kuti apa mwina sina kutire yes ndapeza 32 ma credit mwina alipo 4 koma mukufunika kuti apite ku university afika ma credits anga 6 credit imachokera pati kuthera pati apa tukamba za ma points kuyambira pa 1 mpaka na 6 1 ndi imakhala distinction 2 distinction 3 mpaka na 6 ndi ma credits uku 7 amene pass 8 pass 9 ndi amakhala 6 osadabuza zavuta yasipitiliza ndithu so akakhala kuti mwina sana kutire ndi mmene anakhozera alololedwa ukalemba mayeso ma subjects osapitirira 5 ndi anzathu pa chichewa chinamati certificate ya zigamba malobwerekera pachizungu amati accumulation so amene yoyo ndiololedwa kuti atha kupanga accumulate ija certificate anapeza ima credit mwina atatu kapena 4 acha ukuso mwina kukozanso ma subject mwina 4 ma credit ndikuwaphatikiza ndikupanga apply nditudi so apanga apply kuti nditi boma limapatsa certificate imodzi kapena mumapanga based on 2 certificates nkuona kuti credit 4 credit 4 so the basics from the 2 certificates yes and now we selection ndi mmene akuluakulu kuti kambira kuno mu studio lero tili ndi Mr. John Sadalak komanso ndi Mr. Gerard Musa amene akuti kambira zambirimbiri makwina akuti bwera kutsogolo kuti kambirenso pano nkhani momasuka bwino nkhani zina zimene akuti kambira kuti lero pa 29 November ndi tsiku limene bungu limeneli it's officially announcing kuti anthu pangani apply ku university za mdziko muno makamaka siku za ukachenjede za boma zimene zilipo 6 atichulia kuti nziti koma akuti uthenga wa lero umene tikupereka ku mtundu wa Malawi ndi oti tsopano khalani yambe anu kupanga apply ndi atifotokozera kuti amene ali madera osiyanasiyana apange mwa mtundu wanji ndi basi pasachedwa apa kugona ku MBC momwe program ya padera yatikambe.
ndimene mu programu yake ya tikambe yapadera speak out yapadera ndipo lero tikukamba kwambiri mutu umenewo uli pa tikukamba zokuti kutsegulira kulengeza kuti anthu athu kulemberano mwayi woti apite ku ma universities amdziko muno amene ali aboma imene yakhala mchingerezo mati tayikakamiza kuti ikhale mchichewa kutengera kuti tifuna kuti tifikire anthu ochuluka mdziko muno makolo amene ana wawo ali ndi pamsinkhu kapena kuti ali ndi zoyenerera zoti apite ku college koma mwina kuti tichite chingerezo kachokha mwina nkhanizo ikhoza kukhala yovutirapo kumveka koma tikufuna kuti timvetse bwinobwino chifukwa chake lero tikukamba kwambiri za kulengeza kumeneko nde muno mu studio ndakamba kale ndi Mr. John Sadalaki iwo ndi Director for Planning Research and Development komanso ndi Mr. Gabriel Musa iwo ndi mkulu wa IT, Head of IT ku NCHE amene akutikambira nkhani zosiyana-siyana nde tikamba chigawo choyamba chija kuti lero mukulengeza zoti anthu apange apply ndondomeko yake tsopano munamutsimikizikeso uthenga vanafuna kubweza pano ndikusindika mungatafotokoza kuti application imene ndi online 100% ndeno munthu ainakhala ndi either smartphone kapena laptop ndiye boma pozindikotayese palibanga siwasangakwanitse tekano my secondary school teachers ndi manelaja ali ma 6 divisions a Ministry of Education fari pali NCHE ili pasi pa bunga la Ministry of Education amene no azithandiza anthu amenewa amene alibe smartphone nditi angopita kuti akumani ma agency yo posida patika mu news ma agency amene ali phone number awo ndi kuti pali ena likubwaira ena ali ku katoto titika kuti ali mbali yakuti ali mbali yakuti amene alibe mafoni aziyapeza amenewo ndi amene azithandiza kupanga apply ndito apanga apply paja imakhala kuti information yo applicant ujawe apike phone number yake for the agent akungomthandize yabe information yonse akhala manga apply ndiyeyo kugwisa chiro gadget ya agent uja nde mbali menezi maendera fuza ndi IT wa unofuna kwalimbikisa anthu kuti fuseka ndi kwa demo kandi kwa DC yakauza kuti ngatabe margin ngatusinga sunga afikire kuti kunonga kuzothandiza ndani okusoma magatani ma secondary school fuko oko akauza kuti mbire secondary yako mukapeza polisi mbire pa CDSS yako kuti mukapeza polisi nane akuthandizana ndi kumaso taperekaso ma how to apply agent ma poster tekaso tapereka ma chalichi mpaka misikiti ndi documents amene amafotokoza kuti munthu akazokuoneka akasana ndondomeko imene zimatika banga apply paika ndiyeno abandisireno ID yes kuli chofuna ndijani guru wathu wa IT akundiyang'ana mundi okeza kuti lisaneni guru ngatswiri muti bwanji koma ndi ivomerezane ndazanga kuti njira ziwiri zimenezo zimene zilipo zophweka utha kupanga apply weka ngati ndi cellphone kapena computer ngati ulibe zimenezo ena athu akauta ndi phone imene koma bando somwina alibe nde pamene kubwera ma agents basi mukatero ngati mwapanga apply mwina akena kupanga chofunikira chomaliza ndi kulipira application fee ampatse agent yo imene ndi fotokoza malipiro yake kumapetoko nde njira ziwiri zimenezo kupanga apply ndi kulipira mupanga panja apply njira ziwiri mupanga nokha kapena mugwisa ntchito kwa agent mukakhala kuti mupanga apply pali ndondomeko zisanu ndi ziwiri 7 ma steps amene matsatira ophweka kwambiri choyambirira mukhala ndi account upanga create account pamene paja pa poto yathu ndi chule ndikupiraso kuti ilembedwa pansipa imene lero zitilemba lero kwa soko lya TTPS HTTPS colon ujarima katima kanyoche kaji hiyo colon ndi dot dot ina pamwamba ina pansi pepani slash or slash wopita utsogolo / kena ku / awili PUS dot NCHE dot AC dot MW
Ninaso Mr. Musa. Ifa ndofuna mwatenga cholembera amene mukutsatira titenga ndofuna ndapatse mpata thamangani ndikupatsani mpata 1 minute kuti mukatenge cholembera uzeni ana ngati ali patala kupatseni pepala komanso mutenge cholembera kuti ndapatse Mr. Musa nde ineso nditenga ndifoni yangayi pano ndayibweretsa dala mwadala sitiloledwa muno mu studio bweretsa foni koma lero ndayibweretsa ndifuna ndicheketi kuti zimazukuthekadi nde ndayibweretsa foni yangayi mwadala pano nde akuti pitilizani tidine tafika pamene pa NCHE mufika pa web browser phone ino mukafika web browser ena mati Google mulemba pamene pacha https https colony /awiri / kuti ngati zoda kwa opita kutsogolo pus .ac so .nche pepani pamene it's okay pus.nche .ac.mw yabweradi ndi apapa ndidine nono pachapo panga search pacha mwiwa mebwera pamenepo komanso mutha kuipezanso poto yomweyi mukadzera pa website yathu ya NCHE imene ili nche.ac.mw angakhale ma website ama universities sikisi amene tunenaje amene ali must@ac.mw unima.ac.mw mubas.ac.mw luwana.ac.mw zuni.ac.mw and kuhes.ac.mw mukapita amenepo mukapeza linkiso yokutengerana muti mpanga banja apply nde mukafika mepo mupanga create account mukapanga create account kena komwe ikufunsa nupange register as an applicant pamene system icha imayang'ana kuti uyu ndi applicant sikungoti wina aliyense ali pa internet apange register akuyena kupanga apply ndi applicant amene walemba mayesowa nde ngati mwadusa pamepo ndi kuti inudi ndinoyenerezeka pamakhala ngati ID yako nambala yako ya examination number maka ndiye pamene mupanga apply mupanga create account muike dzina lanu mmene linatulukira pa mayeso sisa masho busy so kuti ai nika chanja palibe dzina lako bino adakulembera la official right first name ndi surname sitinaikepo ma middle name chifukwa muziwa ana ma middle name amangozipatsa uri makula awo sakudziwa kuti ndi Xavier sakudziwa so ndi Xavier so waiwala kumeneso kuti dzina middle name munachijani kuti koma we are looking for first name surname ndi surname mmene linatulukira pa mayeso kuti azimaya makhala ndi akakhala kuti ngokwatiwa ndito akhala ndi ngati adalembetsa lamo nawo koma the bottom line ndi kuti limene idale kutukira pa mayeso akudziwa kuti surname yanga pa mayeso yamayeso ndi njiti agwise ntchito imene akatero ayike ma details awo amayeso nalemba chaka chanji nalembera center yanji ndipo namba yanga inali yanji akatero ndi kuti apitirira napanga apply akachoka mepo ndondomeko yachiwiri yachitatu nene choncho pali ma instructions yachinayi pamene akuyena kulowetsa mmene anakonzera mayeso awo now nanena pachapa kuti system imene ili ndi feature ya decision support yomuthandiza mwana ucha kana applicant ucha ma program amene ali ndi kuthekera kusankhidwa kutengera ndi mmene anakonzera mucha akamakasankha ma program imabwera ma program okhawo amene akuyenera kuti atha kusankhidwa chifukwa chakuti mudziwe kuti ma universities aja amakhala ndi ma requirements for every program ndipereke chitsanzo munthu amene afuna kupanga study program ya zachipatala MBBS amanena kuti akhoze biology maths physics chemistry mosachepera 3 points
ndengati wakhoza chimodzi mwezi mezi 4 points ndikuti pa ndondomeko ya ma programs achi sioneka ukoza kuti iweyo tapita ku geography ku ndi mwana ubwino wake chifuna akhala paper light ndolibweza tangolemba ndikuti waputaya mwayi wake ndikuti apa nga consider kumene sakhoza kukhala kuti ali ndi mwayi exactly okay ndithu akatha pamenepo akuonesanso kuti yeyu ngatali ndi ulumali wa mtundu wonse pachizungu amati special need chichofunikira kwambiri ndikhulupira fotokoza bwinobwino anzangawo za ma special need ngatali ndi special need inopanga attach medical report chifukwa anzathu ama special need amenokani medical report ngati umboni kuchoka kuchipatala kuti the candidate uyu ndi wa special need zimene zimathandizira kuti tikhoze ndondomeko zowapanga adimiti muyenerera akamaliza pamenepo akasankhano ma programs awo akhala ndi mpata oona kuti zimene ndalowetsazi kuti zili m'malo mwake kapena tinoti preview akakuti akhutitsidwa atapanga submit now akapanga submit pabwera what we call invoice number nambala kapena kodi imene atagwiritse ntchito pakalipira ndinena zokalipira zituti amalipira banki sono panopa tikugwira ntchito ndi mabanki ndingati mabanki onse Malawi muno akapepani mudike akaponya akapanga submit ameneyo alibenso mpata so pangaso kulemba ndikhwache chichache nilembeso china alibe ndichifukwa kuti nampasa mpata kuti apange preview apange review zimene walemba ngati akuzono pena pake palakwika atakubwerera ndi kukasintha koma akangoti wachiponya chimenechi chapita chimene chibwere chachiwiri ndi invoice number sinena kuti kapena kuti ufuna ukonzenso palibenso mpata so ubwino wake ndiwakuti atakhala kuti mwina walekezera pena paliponse pa ndondomeko 7 kuti mwana watopera pamene watopa mwina magesi azima kapena bando yathera panjira atakubwereranso akamazabwerera idzafikira pamene azafikira pomwepo asapangenso create account ina angodziwa password yake angodziwa password Mwana safroza zanga wet chimene ndafota pempesa kuti chimenecho foyena ameta segura mafuna abregere romwe kuti mwana first come first ndo wasikuwe pesa bazana ndije mfulumira dzisana dzadze kumene makuli makopi kukhala makopi ambiri sikambira kufika ndizanga ndida fati nditsike nditseke mai tifakoza umuti kufulokoza tsiku lotseka ende pitezani Mr. Musa ndithu nde akakhatwa kutitsidwa ndi zimene alowetsa kawabwera nkuja ka tsiku linalo kuzapanga submit pompo alandira SMS uthenga pa phone number imene analowetsa paja ndiye nditsimikizenso kuti nditsindike pamenepo akamalowetsa ma details ake chonde alowetse phone number imene igwira ntchito chifukwa phone number imene ndiyofunikira kwambiri choyambirira kumene kumafikira invoice number uthenga komanso patakhala pachitika china chake choti mufikire timagwiza ntchito nambala imeneja nde chonde apereke nambala yogwira ntchito yoti iyafikira akakhala kupanga apply kwa agent asayike nambala ya agent ayike yawo ena amakhaika makolo ngati alibe foni ena basi wawika yakazawo ndithu akuyenera kupanga choncho akatero akalandirano uthenga uja wa invoice akuyenera kulipira alipira kuti akupira bwanji akulipira 15,000 alipira kuti kulipira tikugwira ntchito ndi mabanki ndingati mabanki onse kumalawi kuno komanso anzathu atene mu mpamba ndiye akatenga invoice number imeneja ndikupita akandi kubanki ndikukalowa mbanki muja ndionena kuti ndifuna ndiyipitiriza NCHE ndikukamba tu national bank national bank yakapakadali pano First Capital Bank NBS Bank Standard Bank FDH Bank mabanki ndingati onse amenewo akapita mmene kuja ndionena kuti ndabwera ndi invoice number ya NCHE ndifuna ndilipire amfunsa invoice number yako ndi chani akalowesa invoice number tera uja amutchula dzina lake lija mwaona kuti ma system aja kumbali kujaso ndolumikizana
dziko lili limodzi tundaone ndithu makina sinanga za makompyuta zimapangisa moyo kuphweka. yeah so ndotaka usati uyu ane kuti ine ndine John Chibadula ayi ane John Chibadula ndi uyu tera akatsimikiza ndoti basi lipirani basi tu akatero alandiraso thenga kuti ndalama yanu ichafika namadikira basi tsiku lozapita ku university basi zophweka mubira ku mafoni zile message kayafuna pa mobile money pomwe pampamba apa angamepa cha aona chepa amene pacha ifusaso invoice number akalosa invoice number imuulemberaso dzina lake akatsimikiza kuti dzina ndi lomweli alipira. Mukaona kuti dzina labwera pa amepo silani chonde musalipire. Musalipire chifukwa ikhala kuti mukulipira munthu wina. adoba mwatha bwanji family mukamba mundera adoba nawonso akuyang'ana njira bambo zoti ya tulowa pamenepo mali pali ma safeguards ena aliwonse pa njira yonse makamba apayi kuti wina salowapo ndi cha munthu kwaitiyo musayang'ana. Alright, pali njira zingapo why ndimayang'ana anzanga chifukwa nkhani ya madobadoba nkhani ya fraud njira ziwiri, pali nkhani ya technology ndi nkhani ya social. Social is anthu ayenera kuzindikira mmene anthu amaberedwera. Imene technology sigwira ntchito. Imene tikugwira ntchito pofalitsa mauthenga amene anthu ayenera kulipira moyenerera. Tikuchita zimene zozera pa social media kaya pa wireless yakanema imene tikuchitira pano kaya pa wireless imene komanso ma community radios komanso tikufika so ankhale ma posters tikufalitsa posepo komanso tikutsimikiza kuti akamalipira njira yokhayo imene yayikidwa ipi ndikugwiritsa ntchito voice number atumize ku NCHE asampase agent alipire wokha ku NCHE. Akalipira njira ina ndikuti izozo zili pakati pa social ndituti. Now mwayifotokoza bwino Mr. Musa ndikuyamikeni kwambiri chifukwa mwayitenga process yonse bwinobwino ndipo ndikutsimikiza kuti amene akutsatirawo akuyitsata bwinobwino. Izi zinde munanena kuti sikuti achite mothamanga munakamba chisewa chimene chimesa sadalake sikuti achite yatseka amene zikafika yanga ndine mwansangansanga mutseka liti ngati mutseka 29 November mutseka liti komanso ana kuti universities popeza masiku ano ma universities kuti amatsegula nthawi imodzi ndimona ngati amakhala osiyanasiyana zaka zoyambira sukulu zilibwa kutseka pa 21 December chaka chomwe chino chaka chiti 2024 yomwe ino. Ndithu so ndi mwezi wathunthu umodzi ndino tumena chimene chimachitika ana amathaso kuiwala fomu chakufira ndijawala kulipira sono kulipira amati amathawiwala kulipira bwino kumaza kumbukira pa 1 January sanalipira ndati system chikangati chingokhalabe kumasije namalizike process timafika pa 1 January tatseka ndiye fati akamadikira panja aonesise kuti ngati akwanitsa kuti zinamafuna zakwana atumize faka ligaso kwambiri amatha kuiwala kuzatsekera kunjaso. Timakufuna kuti chimatifuna munthu kuti asimikize ndi maprogram akufuna akazoa ndifuna maprogram awo ngati wapeza basi akhoza kutumiza fasa akasungaso kwambiri ambiri amayiwala kuzatumiza tatseka. Nditingomapata balance bwinobwino balance between kuthamanga ndikuti sasungi kwambiri fomu ija fa yangodusa tsiku lotsekera zavuta ndithu. So kutseka deadline 31 December. Network ndi chinthu china chimene chimazunguza anthu. Amapezeka kuti masiku amene aonde kuti kukhala network yanu kujama chifukwa chakuti ndekuti anthu millions of people will want to log in. Alipeke account yawo, mwapadza apeke password yawo. Mwayiona bwanji, mwayiunikira bwanji nkhani ya network Mr. Musa. Zikomo kwambiri fosofunikira kwambiri. Pamene tinkayika ndondomeko yoti anthu azipanga apply online tinaonikira zinthu zambiri kuphatikizirapo imeneyi. Tili ndi
ndondomeko zimene tili nazo komanso makina oonetsetsa kuti pasakhale interruption. Timaonetsetsa kuti nthawi imene ma applications ali nkati service ikhalepo throughout. Ndiye tili ndi makina amene amakhala pa standby kuti akavuta ena azigwira ntchito. Ndithu. So mukutitsimikizira pano faro ino ama IT gurus machenjera yankhula mazinthu mukutitsimikizira kuti the process ya NCHE imene mukuyamba pano sikuti kumana ndi fiber yagwa kapena china chake chachitika network sikugwira sizichitika zimenezo. Zimene ziti nthawi namana sizimalephera koma timayesetsa njira ine iliyonse kuti service ikhalepo. Zikakhala zavuta tili ndi anthu pa ground. Okay, all right. Oti apereke ukada oti tiyenda bwanji pamene ndithudi. Komano muzaka za mbuyozi ndinganene kuti chiyambire kukhala online mwina timakhala ndi 99.5% availability. Chimene chili chinthu chabwino yanchachiko timuonetsetsa kuti tisasiye mwana wina aliyense kunja. We usually have a slogan said leaving no one behind. Mpaka na mwana omalizira atapanga apply. Ndipo nditsimikizeso pano kuti chiyambire okhala ndi online application imene manambala ana amene apanga apply anakwera ndi about 26%. Oh, yes. Kuchoka pa mafomu aja? Kuchoka pa mafomu. Chomwe chinadabwisa anthu ambiri fuka anthu amanena kuti zingati munena internet mwina kwanyezerera kwa podokoma kunchina chena kulibeko. Amalo yasinta panopa ndikutsimikizireni kuti timalandira ma applications kumalo amene mafomu aja samatha kukafika angokhala ndi kafoni basi. In fact kuonjezerapo anthu ambiri amene SCDSS sasankepo munthu chambire. Yes. Pano sanka secondary for some mapanga apply. Mwina mapanga madzimakhala osokonekera zimakabwera ifa kumakhala kuti timati ine ndimakumbukira ndithu ndili kudedza secondary school tinkalandira aphunzitsi odzanipanga career guidance kumatuza kuti inuyo mudzafire ichi koma mwina zimakapeza kuti muna wafira zophonyekazo for kasi mwana from 4 we system mapanga guide mjafu. Right, yes. It's guides you then because ma CDS no sansange munthu for 8 years mena ngamba online. Imapanga guide bwino kuti iweyo ndi mapoints amene wamenyawa bwanji panga humanities iwe panga science ndio yakumbutsa so form ijapereka ntikuso ambiri kwenda for example kuti munthu achoke apita post office apereka form ijambiri transport bakali beso. Yes. Ngona bazimakha kuti agent botafaza mthu angopita pa agent kuti agent yo anthu ndamene adzichira muno ndoloka peneyo nama inu simuna pasi makobidi utadzenda yenda masuku wasangakwanisa osangakwanisa funa azingompeza kali pa chitepa Sunday school. Right. Ndio akutalire azimpeza pa mchena umadzipita tekaso mmene mzakuti nasamavutike the transport watinza sumakolo asamavutike kwambiri abereke transport ochepa ngani mbiwa muja amene apita post office mene kuli kubodo imene yoti ndi option number 2 yoyamba njoti ngati ali mfoni atopangira kwawo good nthawi ine iliyonse kaya usiku anytime kuti simagona amene 24 hours anytime anywhere ndi njira yodalirika kwambiri. Ndipo ndiunikireponso kuti pamene timabwera ndondomeko imeneyi panali kuti pachitika kafukufuku kuonera kuti ana 80% mwa 100 ena aliwonse nene choncho ana 80 mwa 100 ena aliwonse amene ankapanga apply online amasankhidwa kusiyana ndi amene akugwisa ntchito ya chipepala ichi. So inza kuti zimamthandiza ndithu mwana kuti apange sankho zoyenerera ndithu. Sono nakamba fosa kuti ma universities wansikisi ndi usewa sota amatsagula nthawi imodzi kanga ali makalendala calendars osiyana ndeno muzalengeza pa 31 ipaga pera muzadikiraso kuti muzakhaleso ndi chaka chinaso chote mulengeze kuti inu mwapita ku university yakuti kuti mupatse mpata kuti akonzekere zopita ku ulendo wako. Chipaka chaka chino chimachitika njani chaka chino tishandizaka zambuyo chaka chino mande buya tulusapa tapangaso masanga na feso foti katulusapa chamwana zapeza mpata opita kopita kulonje sana tenge zizi ndipite uko
Oh, yes. Funa rusa somsanga matsiku singachuleka yaba. Okay. Mali funa rusa sanga bosa zakazosezi. Right. Kuti anachitiza basa mpato achiganizo kuti kukusa ntenge ndipita kuambira madigiri lazima sokoneza. So mukuona kuti ende kuti mupemberekabe mpata kuti wabwino ndithu kuti anawo akhozekera Adzimene sanga. Ngolosa kuzikele fizi, kuzikele muno bwino amene satengedwe abuzinjira zina abanga bwanji. No, ndakuyembekeza kwambiri. Mwina nkutheka kuti musakaucha blanket, musapite mawu, koma mwina musanatero. Mudzilandira bwanji feedback kuchokera kwa angakupezeni mungalandire bwanji kapena kuti ena amuna ali mfunso, ena ali tikadatsika pa line pano kuti nthawi yathu atichepera, koma mwina ena ali mfunso lina amene ine uyuyu sana funse nyamata wathu ali pa wairesi kuteka angakupezeni bwanji. Funso lofunikira kwambiri. Timafuna nemejo kumalizira. Tili ndi anthu amene akudikira pakadali pano kuti athandize ma applicants athu kapena wina aliyense amene ndi vuto pa ndondomeko imeneyi. Pamwamba pa poto yathu paja muona kuti pali manambala pamene paja. Oh yeah. Choncho ndikulimbikitsani kuti gwisa ntchito manambala amenewo, ena mutha kuimba foni, ena nda WhatsApp. Mukatumiza uthenga wanu akuyankhani pompo. So we have got a support system in place to address any queries or issues that applicants might have. So you can contact NCHE using those numbers that are on top of the portal there. You can also WhatsApp as well. You can also email. The email is also there, pus@nche.ac.mw. Mukatero akuthandizana. And imeneyo imayankhidwa. Imayankhidwa. Chifukwa tu ine zina muno ku Malawi anthu tili mchisimo choyika nambala pa grocery iyi. Manamba ungayimbe tsiku la mtundu wanje as long as it pa public siyankhidwa. Are you assuring us kuti nambala ya NCHE tikayimba kuli munthu kuseri kwa nambala kuti akutoti yankha zinthu zochi kapena kuli machine? Yes. Kuli machine kapena munthu. Anthu. Simunaike machine yoti we are temporarily away, we'll find you when we come back from our fields. Kuli anthu. Komanso sizokhazo ananena zanga kuti tili ndi what we call frequently asked questions. Pali mafunso ena kama bwera omweyo. Mafunso amene tayikaso pa potopo. Mukapita pa menu kuonena kuti FAQ. Muona pamenepo mukapanga click muona mafunso onse ndi mayankho ake. Mwina musiyire kufutika so pa phone ya. Oh yes. Ali mchingerezi mtichewa. Ali mchingerezi. Yes. Muna mukonze muikeso ena. Ndabe ambassador lako kuti atanthauzire ena ndena waike mtichewa so chitukuka ndizina zote. Zona. Muna maotsiriza Mr. Sadalake musakaucha blanket. Maotsiriza kuti wamva address kwa one application and abizimpa abanga apply to public universities. My system takakale pasi bora atandize. Wamalebe ma smartphone aliposo matija jesora atandize. Ndiposo mugafuta woza zanga waso mafoni alipo amene tinda anthu alijide kuti atandiza anthu apanga apply bwino. Ndithu. Mr. Musa, nditsindike pano kuti we are not leaving anyone behind. Tikufuna mwana omalizira amene ali ndi kuthekera kupita ku university apanga apply. Komanso nditsimikize kwanza ati amene ali ndi maomali special need asasiye as long as ali ma 6 credit including English apanga apply. ndi awa amene ali ndi ulumali apanga tax certificate. Yes. Kuli alisa amene ali ndi ulumali amene okhala certificate. Abakaba kuchipata Pana ngase mundu muna madera kwina kuti mundu mwana temango muphunzitsa basi mpaka na form 4 koma is pali njira ili yonse imene mwana amene okhala certificate is ndizoti zili malamulo amaphunziro. Yes, funding at the by center was kama clinicians, medical assistant. Right, yeah. Amake namena malimba report. Sanga fake ulibe zote akozo mutsimikiza bwanji uniyo kuti iyi ndi original certificate imene chokera ku Ministry of Health. Okay. Mwana zanga wandize. Zimenezo ndizimene timagwisa ntchito poyambirira nene kuti kukhozekera mwana ucha. Kuti apa tikufuna tipange admit mwana amene ndi vuto la mwina kumva. Right. Ndikuti ku university akupita kucha azidziwa kuti amukonzekeresa ike ma facilities in place
Okay, chabwino. Number 2, Yeah. tikunena umboni umenewo kuti ukhale certified ndi medical practitioner. Okay. Asayinire ndimene izagwiritsa ntchito ngati umboni. All right. Atapezeka kuti wanama akasankhidwa ija imakhala offer komanso amasonyeza kapanga apply kuti zonse zindayika apapa ndi zoona. Okay. Akakhala kunama ndi mlandu ndithu. Oh yeah. Ndi mlandu Sure. kupereka information yabodza. Komanso uyu yose nayo dokotalayo ndete akhoza zokunkwinjizingaso. I know ndakuyamikani kwambiri. No, iyi ndi program yoyamba ndipo nditsimikiza kuti mwina nthawi ina mukale zakhale njina ina yoti mwanawe ine ndidzakhala mwana panga apply. Ndi mzantenge Mr. Musa ndutenga computer yanga mukundionetsa zizo sikuti amene akutsatira pa wireless akati kukhala ndi chithunzithunzi chanjeni chopitika njani. Ndathokoza kwambiri amenewo ndi Mr. Gabriel Musa amene ndi head of IT ku NCHE komanso ndi Mr. John Sadalaki iwo ndi director of planning research and development ku bungwe limene la NCHE. Bungwe lathu la ife Malawi la boma lidakhazikitsidwa kuti litumikire ife Malawi. Akuti lero atsegula mwayi woti anthu athu opanga apply kuti apite kuma universities aboma mdziko muno. Alipo 6 amene anthu ngothekera afotokoza ndondomeko zake. Tikakhala nthawi ina tibweranso program ina kuti tidzafe zina kuti nziti zimene zikuchitika pansi pa ndondomeko imeneyi. Dzina langa ndi Manyo Twala, makoma nonse. It's goodbye.